the Lord. There are people who take on Akakwazupu. We have a food, we have a candle. I don't want to be that person. But they need in the hands of God. And food and the soul. And candle and the soul. The soul and candle now. Let it be. There is no man in the Bible that was running after God. But all the men that I know were running away from God. But God was chasing them. God was chasing them. Jonah was running away. Jonah was running away. But God, wenza uqhithelo lwanzi kwakukhona obalekayo until wavuka uJona wathi ndikubhebhere wabahebhere ndiyaboyika uYehova wathi mthatheni nimphoso lwami. Ayaye nangela xesha wayinento kuya ngaphakathi ethi kanti ijulelo wakhe likhona inhlanzi ezawufika imbulale. Kodwa uThixo wathi uThixo nakuloo ndawo kuyo andunqabanga. Nakuloo ndawo usilahlela kuyo I will save you. Ngoba Thixo wakuThixo uJehova wenza nantoni. Afuna lezulu wenza nantoni uThixo. Ndivumele akavumela nesono sinene sikulimaza. Kanti njengoba sikulimaza nje siyakubophelela entandweni kaThixo, siyakubophelela ekwenzeni